Ini kan golek wadra. Halo guys, kita lihat ini lomba mancing perayaan 31 Agustus. Kita lihat wajah-wajahnya mereka lagi serius. Ayo, lomba SEA Games 2018 peraih medali apa, plastik atau medali kertas. Ya, pemancing pertama mencoba melemparkan umpannya. Kita lihat guys, bandulnya mau bandul. Ya, mulai digigit-gigit. Mancing kok gede guys. Mati. Guys, ini pemancing kedua mencoba melemparkan umpannya. Kita lihat apakah akan mendapatkan. Ya, apakah yang didapat? Dengar apa ya? Permisi. Agak rontok sih, agak yang ujung. Kita cari dulu guys. Itu guys. Waduh guys, lepas. Lepas guys. Aduh, milian ternyata guys. Ada yang milian. Aduh guys, piye guys? Kurang jeruk. Langsung. Yuk, anu mana lah? Ini mana? Apa di pangan ya? Enggak lah, kayak jelas susunya. Oh guys, iwakku kloget-kloget guys. Kan iwak tembe entuk wader ini macam langkah. Paut. Langsung disaut. Wah, itu guys. Siap guys. Woi guys. Jadi guys. Woi guys, tuh guys. Guys, lihat guys. Ya. Lihat guys, lihat guys. Strike. Foto cuy. Hai guys. Enggak ketok lo wajahmu, irang ketutupan kot nih. Waduh guys, jeblok kabeh wae. Entar loro. Metu. Lo siji metu. Ternyata ini teman kita ini pancingnya putus dan sekarang dia mengeluh dan mengalami suatu kesedihan yang mendalam. Jangan sedih guys, santai. Ada yang nggak muat guys. Gak muat coy, gak muat. Piye iki? Iki gak muat iki. Wis penuh kabeh ku iwak tok iku isine. Anggetmu apa? Mancing iki keket awan. Tarik guys. Tarik. Sik santai guys. Ah, kamu gak mengikuti apa-apa. Santai guys. Aduh. Tenang wae, akar bentukane gabus meh. Santai guys. Olah pendek. Set, gabus. Halo guys. Ini dia lomba mancing. Lah pancingin di. Itu guys, lumayan guys ki malam. Nah, ki Malam mancing. malam-malam aku sendiri. Itu malam-malam, bray.